Pinapalabas, naglimang da Amausep ken Benito, idinakita da Don Esteban akadwa na dagitipan nakabagiti linteg. Napaay dagitipan nakabagiti linteg arin maut itikuta dagiti bandido, gaputasan da na danon dagitoy itikuta. Pimanaw damat lang iti rancho. Nagsublimatan da Benito ken Amausep itayan dagiti kakadwa da agpaspastor. Kabayatan na, iti adayo a lugar. Makumikom ni Idita iti panagbiagda kini Gringo. Ti maysa kadagiti singin nga anak ni Lolita. Inkadeng ni Idita apadakkelan na ni Gringo nga iso ti madakkelan na ngay na. Ket panawon to ti mangibaga nuan niya ti mapasamak iti masakbayan. Naglabas pa iti aldaw. Aging ga akabulanan ti sikog ni Lolita. Itagagayem. Denggan niyo tituloy tinobela tayo anapawan. El Oro con Sangre! Aganakak sana po. Diyos ko, tulungan na. Ipalubos mo ang makapagpasngaya nga agpada kami anasalun at iti anak ko. Umayon ni Senyora, Senyorita. Manang Pedrita. Mi esposa! Kanyat marikriknam. Agpasngaya ko, mi esposo. Ang sakitan ti patong ko. Diyan ko na mo. Nanya ti talagaan na sakit. Senyor. Bueno, ibaga ni Sika kini Benito. Tairwar ni iso ti Logan Pedrita. Ipantayo ni Lolita iti pueblo. On, senyor. Ay na, sapay kumatas saan amarigata ni Senyorita nga aganak. Ay. Itay ka pala, di makatal na Pedrita. Man anong agtugaw ka laeng? Ay, jak man mo. Kaslad adda amariribo ka na no agtugtugawak laeng. Saan ka maawatan? Ay, malagip ko lakat nga rod iti impas ngay nadagring ko ken Rafael. Nalagip mo man dagi jay kagurugura ni Senyor nga anak ni Lulitan. Aywan. Anya nga tamo ti itsura dagi jay itan Benito. Ay, syempre, nasurukan ang makatawan da. Amang ano, rimo padamatan ka ni Senyor Esteban. No, anyari mo pa sa asawa mait Pedrita. Saan nga rod aputot ni Senyor? Kasano akaruprupa na idangay? Ay na Benito. Adda dagiti mayanak adi mo makita no asino ti karuprupa da no kayanak da. Samon tula makita no asino at talaga ti immalaan da. No, mabulanan dan. Mala. No bilang takasta. Anya pa nga rod ti mabalinan tayo. Ket awan damot tayo. Ay, day tati kanayon apagsangsangita ni Senyorita Lolita no malagip na dagijay nga anak da. Sayang ket dagijay talalaki da. No sakti ama, adayo akay kayat ko ti lalaking anak ng babay. No sika. Ngem ni Senyor ket saan. Oray babae, wenno lalaki ti ipas ngay kano ni Senyorita. Kat ipatignan to iti kastaunay, gaputa masigurado na nga iso ti ama. Anya nga tatimpas ngay ni Lolita bakay? Babae nga ta, uno lalaki. Asino ti makamaw? Urayin ta May esposo. Babae ti anak ta. Si. Mi hermosa hija. Saan ama iladawan tinalaos a kinaragsak na? Talaga ana idumdum at ipanangdungo na iti daytoy nga anak ni. Amom, noan niya ti plano ni siya para kenkwana, mi esposa. Anya, mi amor. Isunto, ti unika heredera, ti Hacienda Gabriel. Ha?
isulaang ti agtawid iti asyenda. Si, mi esposa. Unika iritera. Awanen ti kabingay ni iso. Saan? Saan ang mabalin akasta ti mapasamak? Ket, kayat ni siya nasaan naliwayan ni si ka na pasuswen. Tapno daras dumakkel. Magagaranan ni siya na makaduwan to ti unika iridera na agpasyari ti asyenda. Babaen, ti panagsakay mi iti kabalyo. Isuron to ni siya ti umiso na panagsakay iti kabalyo. Isunto ti agbalin na atleta, no somreken ni iso iti universidad. Anak, agsusukan ha. Sumarteng kan nga agsangsangit, wan. Mi esposo, ada yung unayan tinadanon ti imahinasyon mo. Basta, Lolita. Amin na pagsiriban, bukodan to, ti daytoy na unika iha di Gabriel. Saan nga agmay sa daytoy nga anak ta Esteban? Ad-adwa nga inauna, kat singin dapay. Oh, mi amor. Apay na di mo matan ibawing ti panagkita ni Sika. Kit-kita yung nagmatlatan. Awan, mi amor. Babae ti anak da senyor. Uwan nga rod. Nay, apay akasta ti lang ang pidrita? Kaslasan ka maragsakan para iti anak da senyora. Ay, malatikitan gapo kadagi jay siingin nga anak da. Ay, aday ta ka man ako nakaon. Di mo maikat iti panunot ko ti maipapan kadagi jay. Kaasi damat adayadayo iti inada. Kasano lang atan ti biyag ta. Ama Josep! Ada kayo matgayam, senyor. Si, Ama Josep. O may ipadamag ni Siak na nagpasngayan ni Lolita. Ay ikot, lalaki ka di man ang timpas ngayon na, senyor. No, may sana nalungpo na babae. Karopropa ni Siak. Kastaya. Kaya ko nagrambag tayo dito yung rancho. Ay, sus. Mangkita kayo iti maparti na baboy, Ama Josep. Ay, Agparti nida kayo iti baboy na pagsasangwan amin nida kayo nagayaywan dito yung rancho. Ken, dagiti da dumapay naman nalon iti purok dito yung away. mano nga baboy, senyor. Uray, 10 na baboy. Ay, basita. Ay, talaga, senyor. Well, Ay, apo. apay, saan na mamati ni Sika? Ay, mamatiak, senyor. Agrambag tayo. Igup sa daw. Ay, sus. Maya talaga Namisos. ka, Ama Josep. Makipagrambak nida kayo, kanyak. Kaputan na ipasngayan, ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Ti unika iridera. Senyor. Hala, agtignayon nida kayo. Inton sumangpet na Lolita kinti unika iridera. Adantong matmangay na parambak iyay Villa. Kat, maawis ka ito amin na tumabuno. Talaga na laos ti ragsak ni senyor. Agasam, agpabular. Uwan nga rod. Ay, mapanak iti away. Agpartida kano ita iti 10 ababoy. Anya? Agrarambak da ijay, gapo iti panagpasngayon ni Senyorita Lolita. Ni Senyor Esteban ti aking gastos iti amin. Ato yung tigatas mo, anak ko. Ay, anyan ti kastoy. Rumbang kumaan nagawid tan ijay Villa, anak.
Kaya't ni papam nga agpapigsata iti husto iti ospital. Kaya't na nga asisteran data dagiti nakaunipormi ditoy iti unos ti makalawas. Tapno sigurado ka no anasalon at nga agawid iti Villa. Masigurana kung ditoy. Ang awan maaramidak. Senyorita, Ada ka matmanang Pedrita. wen. Imbaon nak ni senyor ta kita ti kasasaad yung nga gina. Manang, Oh, apay, senyorita. kaya't kunti agawid iti Villa. Napigsaak matan. Awan mat problema iti salon at to'y baby. Ang apay asaan pa'y akayat ni Esteban nga agawid kamin. Saan mo na adamagan ti kastata imbaga na matan ti gapuna? Nasalon at kami nga agpadpada iti anak ko. Oray pay, di kalatan agreklamo. Nalabas matan ni Esteban. Bay amon. Maya, ta ipadamag ko ti maar-aramid ita iti asyenda. Ha? Apay, anyat mararamid. Madaman ti parambak iti away. Gimatang ni senyor iti baboy kat pinaparti na iti away. Pagsangwan dagiti amin a pumuro. Ha? Apay ang nagpaparti iti baboy. Gapo iti ragsak na. Pagyaman na nga ta, ti ikunana. Pasat ti kinaragsak na, gaputa na salon at kayo nga agina. Diya ka mo no kasta ti gapuna. Anya kumapay ti sabali agapuna. Manang, kaya't ko sa pulam dagiti anak ko asingin. Anya? Ay sus! Amumot nga imposible day ta kayat mo ang mapasamak. Kailiw ko idan. Kaya't ko idaw makita manang Pedrita. Teko nakon, agkikita kay tumatlaeng. Urayam ti isasangbay day ta apanawan. Nalapit asana na makomay ni Senyor Esteban. Tagay na isaga na tayo mat amin ang dagiti taraon. Dawatan tayo, te pamindisyon te apo ana marswa, iti dito aparabur. Guli magkawarugan ta! Marugan tayo. Di kayo madanagan ta saan kayo ang maibusan. Makapangantay amin, gaputa aduti na isagana. Agpasati kinuna ni Apong Josep, kakapsat. Di kayo matanagan. Makapangantay namin. At iti taraw na ni Sagana. Malaguli kayo ta. Yukas tayo, pati panagyaman tayo iti apo. Kandawatan tayo ti bindisyon na. Bindisyon na nagigiti na isagana at taraon. Nagpaay kada tayo. Kumusta, Benito? Ay na, nagraragsak dagiti tagaaway senyor. Nagadoti na isagana at taraon a para kadakwada. Ado pa'y tiinyawid da. Paset, ti panagyaman ni Siak, iti kaadada, na naanos niya agsoksokay iti Hacienda Gabriel de Chay, Benito. Iso nga rod anaragsak da, senyor. Patsak ababaen da itoy. Ad-addaman itanti panagsaldat dangag trabaho iti asyenda, senyor. Si, talagamat na kastati kayat ni Siak na mapasamak. Kasapulan ti pananglamlamyong. Senyor. Ay wag ida iti maminsan. Ngam, agtrabaho da iti sobra-sobra aginggat addada iti Hacienda Gabriel. Bilibak iti kaagod iti sagana taraon na Apong Josep. Wala, Luciano. Kasano? Ito tayo amin tibigas na nagatagan iti kwarta nga intag ni Senyor Esteban. Hasta mo ti baboy aginatag na kanil si Bia. Nagado. Iswada ito ay sus, igop sabaw. Ado ti taraon. Sa mga talat na kakabsa. Huwag Ama, itaan niyo dagiti sumungan.
Yan, di ko magdagita. Indaulwan tilakin a Pangulo da iti kuta. Angat ka ka, dito dagita. Apong, ibagak ka dagiti kusinera. Ta isaganaan da iti makan. Sige, Luciano. Kasi kasunyo na. Nag-aasot ka ng may dito pro. Tagdagan ng pensyon. Oo, kakadyo! Ang gusto kayo! Mapag-isang, ipapantay dito! Wan, Ramona! Nagaditi nakadasar amahan. Hindi ka nag-blowout gayam di amo dyan ng Espanyol. Saan magkaya manahimot dahil dyan amaknang, Ramona? Ngarod! Isungad na pang paninutok nga namin doon. Apo! Ay, apo, kuna ta. Adi wala kaya ko. Panaka-apo ko kayo amin nandito eh. Salamat dito alakay. Nag-aasot kang da kayo maamalakay. Ne, Saan anarungsot ti commander ni Akas kadagiti daduma? ay, esos. Tano narungsot lang! Saan kayo kuman anakawid as ibibiyag dito'y prokyo? Ay, nagyamanak nga ro data kanya na. Adong tinaisarong kadagiti muna ako tami. Ngam saan da nakasubli as ibibiyag kadagiti naggaponda. Ay, awas na lain da. Bangkay da nagawid. Iso nga naggasat kayo. Ta saan da kayo nga impapatay ni commander? Agatas ka nga minin, anak. Apay ay anak kalalaing kang agsangit. Ay, ala, kasanon da ito eh. Awan matamok ka sa gubanit na. Takinita man ng tinurse itay. Ang apay akas to eh. Dandani ka na yun ngagsangsangit. Ay, anak ko, stumatan Ay, unay kan aya. Ala ka din agatas ka nun. Oh, aday tati pagkatasam. Huston nun. Ay, Diyos ko. Anyat mapaspasama kiti anak ko. Apay adi agsardeng agsangsangit. Lolita! Anyat mapaspasamak iti unika ihak. Ang kwa, mabisin siguro. Ang dimot namin ang puso. Apay! Apay asaktan lak mi amor. Anya ka di man ang tibasol ko. Anya ti agbalin na kasasad ni Lolita iti asawa na, kalpasan ti panagpasngay na. Gagayem, di uliwayan na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapawan. El Oro con Sangre! Insulat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinabalabas, babae timpas ngay ni Lolita. Nalaus tiragsak ni Don Esteban. Ibagbaga na at ibabae nga anak da, ti kakaiso na nagtawid iti Hacienda Gabriel. Kinunamot ni Lolita iti panunot na, asan ang mabaling, gatutad na doa nga inaunang anak da. Awan sa bali, no da Gringo ken Rafael, anaya dayo kadakwada. Gato iti nalaus aragsak ni Don Esteban, inbilin na ti panagrambak dagiti mannalon. Madaman ti parambak iti purok. Idi napasungadan da Amausep ken Luciano ti sasangpet dagiti bandido. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Anay ko. Apay asaktan nagmanan mi esposo. Anya ka di man ang tibasol ko. Apay nabaybayan ni Sika nagsangsangit? Pasuswan ni Sika no mabisin. Di nangarod kaya.
Nagadona palabras. Mi única hija. ¿Por qué? O ba ni siya ti única hija? Mi amor. Nagsardengan. Kaya't gayam ni Sika, ti may lili. Diyos ko. Anyan ti makikita. Nalaos ti panangyaling ka na iti anak ni. Kasla awan sirbit ka na kuwana. Anya ka din basta yung masamag ka niya. ¿Por qué, Lolita? Agluluanisi ka? Apay? Awan, mi amor. Sige, ililimlat ta ti anak ta. Kaya't na siguro ti maturog. Anya ka ba doon? Agi na na tayo pa'y. Ano? Ituloy tayo ang tagdalyasap. Napsog tayo matang ramura. Mabalin tayong timagmag na. Sabagay. Lakay usap. Di na pa'y kalat timag na. Isang agsarsarita to pa'y. Mala. Anya nga ti pagsaritaan ta. Di may papan iti rancho. Wan, anya ti kayat mo pagsaritaan ta ngay. Awan kaming iti masakupan ti rancho ti Hacienda Gabriel. Ngam kanayon ti umay mintoy. Anya? Amoy nga armado kayo agwardya iti rancho. Ngam lagi-lagi pa nyo, nga armado kami mat. Ay, kat apay kastamot tanti bagbagam. Ipakpakaunakon lakay Osep. Agdiskitar kami. Iso nga iti panagsublimi iti kota nga imakaran mi. Masapul nga adda ukudan mi abumaro abaka. Anya? Nangagyo, timbalak. Ay, kwa. Saan ni abaka dagiti bambantayan mo iti rancho? Kat siyempre, sumbatan mo ito iti amo. Saan mo adadawalan tel daw mi, lakay Josep? Naragsak kami asimmangbay ditoy. Madama pa'y mat, ti palambakyo. Nanya ti bagak. Ayunan nyo. Tapno natal na kayo lakta dito'y prokyo. Anya ti makunayo kadagidya bandido, kakpurukan. Ay, sana mabalin na. Sana nagkantikas jay Apong Josep. Isang may pagkatayo kini Senyor Esteban. Ay, kasta tirumba karami na tayo. Ala, nagyaman nakpagpapada tayo gayam iti kapanulutan. Ay, wan. Rumbing lang amamon ti amo tayo. Ti pangtadag iti bandido. Ay, wan, dahil ta. Iti kasta saan na tayo ito apabasulon latan. Agtitinulong tayo para iti pagsayatan tayo amin. Ay, wan, nagtitinulong tayo. Naragsak tayo. Kaputa, ikkan na tayo nito importansya ni Don Esteban. Iso danggayan tayo. Ay, wan, nagpaiso na tayo. Wan, danggayan tayo. Ipakita tayo ti kinapudno tayo ng agserbi dito Hacienda Gabriel. Ay, wan, sundan namin na tayo. At datayon diti Villa Gabriel. Hala, dumsagan ni da kayo na gina. Oo, inayadon ni Sika. Ang mga numasing at iturog ti Ihamia. Benito! Umay lugatan ni Sika ti ruangan tinugan. Uy, senyor. Di ka matanagan. Dumsag kayon, senyorita. Agyaman hak, Mang Benito. Ay na, ada kayo gaya mo, senyor.
senyorita. Si Pedrita. Alam ni Iha Mia. Sikati mga bata mga numay batan ni Lolita. Ha? Oh, saan ka nagmutalang, Pedrita? Nisikat ti mga ba mga numay batan ni Lolita, kurak? Uwan, senyora. Itad mo kanyak ti anak yo, tasyak ti manguba. Madin ti madmadlaw ko. Saan ang mabalin ti kastoy? Oh, itad mo kini Pedrita, mga numay batam ti Iha Mia. Saan ang masapol? Anak ko daytoy. Ad-adda asyak ti mangyalik kakakunkwana. Oh. Lolita! Lolita! Mi amor. Saan na magustuhan ni Sakti impakitan ni Sika? May papan iti Iha Mia, Lolita. Iso kinabil ka. Aywanan na naimbag ni Sika, anak ko. Tano saan? Agsaganan ni Sika. Diyos ko. Anya ka di mananda ito'y. Apay kasto'y titrato na kanyag. Ala ka din, maturog ka, neneng. Ay, sus apo. Apay nga adi ka matlagsar dengag sang sangitan. Ada aya sa gubanit mo. Manang Pedrita, itad mo kanyak na pasusuha. Barang mayatin nga agsuso. Alaman nga rot. Umaikan anak ko, Apay aya asangit ka asangit. Ato yung tigatas mo. Agyaman kunaklanod di ka pala agsardang agsangsangit. Apay, Lolita. Ha? Porke naipaidam ni Sika day tagatas na? Anya ka di man hindi bagbagan. Panay ko. Nakikto ti anak yo, senyor. Alaan ni Sika ti malataga. Katasuan ni Saktay to'y na babae. Senyor. Saan mi amor? Mabisin ti anak ta. Kaya't nanti ang suso. Pang-asim. Di mo ibagang alaan ni Pedrita. Saan na kaya't ni Siak napaidaman ni Sika ti anak ni Siak? Saan mo nabisinan ta mga nagsakit? Wan, aramidok na tayo tami apuan. Apay ayakas tamanin ti bagbagang. Saan ko na kaya't amabaybayan ti Iha Mia, Lolita? Tandaanan ni Sika dayta. Aniya ket nga agpayson ni Senyor Esteban. Apay. Nagsarsarita kami. Plano na ti agpabunar. Agparambak. Wen, agpabunar, agparambak. Isumot lang nga iso dayta. Kano? Ibabaw nak amapan ije kumbintaw. Ibagak kano kin ni Padre Paulaw, ta umay dito Villa. Padre Paulo? Apay. Sabali ka din ti Cora Paroko ti San Gabriel? Sino day ta Padre Paulo? Sabalin ti Cora Paroko tayaw. Iso ni Padre Paulaw. Kayat ni Senyor nga umay dito Villa, taasa nga ilyen na, kabayatan a pagsaritaan dati maangay a parambak. Kasta? Ti amuket mainaig iti anak da, ti pangayaban na kini Apo Pade. Mga panagadan nan, pabindisyonan na mutan. Pabunyagan nan, kasta? Wan. Wan nga ta, sige, tayo nakagrubwat. Mapanak man ije kumbintaw.
Panaganan ni siya ti Ihamia iti Marisol. Marisol Gabriel, la unica heredera de Hacienda Gabriel. Napintas tinapili managan na mi amor. Marisol. Talaga na napintas. May bagay launay. Nagapimpintas ni Marisol. Wen. Karuprupam launay mi amor. Nakatuntun diris ti agong na. Nagpudaw. Kan nabnabiyag dagiti matana. Nagpintas ti anak ko. Kasta ti ropaday di Mamma Mia. Karapro palaunay ni siyak day di Mamma Mia. Ket iso ti malaan ni Marisol na Ihamia. Mi unika iha. Nakadungdung mo. Ngamtsakon marik na ti panangipatag na kanyak. Dakkel na parambak ti mga dito Villa Gabriel. Maawi sa amin na amigos amigas di Familia Gabriel. Maragsakan dalagit di ang makakita kan ni Marisol. Si papanagkal ni siya na mangipakita kadagiti amin nagagayam di kakaisuna na Ihamia. Wen, kat maragsakan akmat. Maragsakan ak para iti kakaiso na nga anak ko a babae. Ay, adama ngay aparambak ije Villa Gabriel. Mawis tayo ka namin. Pabunyagan da, senyor. Pabunyagan da kanon, jay anak da. Una, ay na. Malagip ko dagi tayo singin alalaki nga anak da. Nalipatan nan sa talaga idan. Ayon nga tang tagay. Ay, ewan ti makamu. Ni nga ta, dunya Agusta. Apay, di na nga ta mo? Amo na nga ta, ah. Di namat kayatan apagsaritaan da iti manugang na. Makapungtot ngamin ada gus ni Don Esteban no maipalagip ken ko na dagijay. Kaasimot dagijay? Talaga nakakasida, ah. Minsan may sa ti Aldao, Luciano. Bali na iruruman dagi asingin. Kat dumtang to, ti Aldao nga agsubli da dito naggapuan da. Nga ta? Ay, sus mami, sus! Siyak ti Patsyem, Luciano. Agsubling to dagi jay, 3 sa pulan da ti karbingan da. Dugasok amin dagito pinato ni Don Esteban na maparti amanok. Nagado, sa bali lang, di ba madadakila baboy kung tidwa abaga maparte. Maawi samot amin dagito taga San Gabriel. Magkurang pa data. No, talaga nga umay amin na maawis Luciano. Ingat daday talaang. Una? Mala, kaduan na kung kaipantag ije bilya dagito'y manok. Apa musik? Kita ang dagiti sumungad. Ay, sus. Sunod, ay, dagiti magbandito. Dagis sa manday tuhin, abang. Alam, iruwal mo kaming ang mabalin apagbiag. Kasapulan mi ti rasyon, iti papanan mi iti unos ti makalawas. Ramo na anak. Ay, saan mi mat ako kuha dagiti kayat mo ngalaan. Isuwa pa nga asim ta. Ay, sus. Ay, agriklaro kayo. Maminsan pa'y apaputukot ta'y paltukot. Maysan kada kayo ti matilan. Ala, ikargaya amin iti sako dagitang manok. Ito kape. Nyakaya pong, hanya taramidan tayo. Hoy, sika. Apaya di ka graw, ha? Sika ti mangikarga kadagiti tiniliw yu amanok kadagiti langgot si. Kapsat, apaya... Kayat mo sika ti paltugang, ha? Saan? Di mo patulong kanak dada. Ano?
Igargamon iti lang si dagita manok. Amangan no kayat mo adita ulom, ti pakausaran tinanggot si. Ay, saan? Saan ko kaya? Lawan. Aramitin man tilatyo. Kasta! No di kayang tungpal iti kayat mi. Dagita ulo yun ti pangusaran mi kadagiti sako. Wano lang gutsi. Sada ka ito ibitin iti sangat ti akasya. Maglablabas ang dagito yata tao. Sanan anayang kalintugan niya, aramidin niya. Apong, agpigpigargar kayo man. Apay, Sana kung ang nakapagtapulo siya, no? At tinaya, suportaran niya. anya. Anya ti aramidin ni Ama Josep. Gagayem, di uliway na dinggan tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uno con Sangre! Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y ng istasyon. El Uno con Sangre! El Uno con Sangre! Tinapalabas. Narit na ni Lolita tinaydumduma apan ang dungo ni Don Esteban iti kaypas ngay nga nakda a pinanaganan na iti Marisol. Nakadungdungo ni Don Esteban iti anak da babayi. Idinto tadimot ken marit na ni Lolita ti panangipatagken kuana ti asawa na. Masaksagitan ni Lolita. Nang runakit masansan pa yung nakabilan ti asawa na gapulang iti anak da. Gapi iti nalaos aragsak ni Don Esteban. Napanunot na ti mangangay iti parambak para iti anak da. Nagsagana nga rod dagiti kasamak iti asyenda para iti nasawa parambak. Nadanon ti aldaw at agiuray da. Nakasaganan dagiti maparte a manok, baboy ken baka, ket ipan kuman dagiti mannalon iti asyenda, ididimpeng dagiti bandido. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uno con Sangre! Hindi kaya tungpal, iti bilbilin ko ang aramidin nyo. Dagita ulo yun, iti pakausaran, dagita lang butsi. Sada ka ito ibitin, iti sangat, ti akasa. Maglablabas ang dagito yata tao. Ay, ganon. Sana anayang kalintugan niya, aramidin niya. Apong usi, agpigpigargar kayo man. Apay, Sana kung ang makapagtapulo siya, no? Tignayak at suportaran niya. anya. Napigsak pa lang. Kabalak ti makipatas iti laban. Saan apong? Agparbon ka. Maglablabas na. Agtanang kayo apong. Kay anyo ani Senyor Esteban ti makamu kadakwada. Di mo't in-report tayo ti may papan kadagita. Ay! Kaya kasta di parang kitang kanyak na kayo, Sip. Ha? Di mo ikaskaso ni Apong Josep. Agsaksakit ka no ti sikot na. Iso akas ta. Apong, umay ka. Mapantay di balay mo. Ta ilutag dito na sakit na sikot mo. Ibagbagak karamidin, Luciano. Ha? Imandar mo ti panangisa ko da kadagiti manok. Ano? Agtignay kayon! Adento Aldo, di kitang awanan ba ang Luciano? Apong, kasano? Awanan dagiti manok na ipantayo ko maijibilya. Mapantay latan ijibilya. Awan mo tin dagiti itugot tayo ama parte. Isa na bale. Ibaga tayo ti kada dagiti at tawa na nga lakadagiti pantayo ko may di maparte. Kasla makikita kung ti kastao niya panagpungtot ni Don Esteban. Madanagan ak Apong Josep. Nawan pagdanagam. Siyak ti makam mo. No pwede, lagay Josep. Saan na mabalintikas jay naramid da? Senyor. Ket,
Gapo ta inagaw dagiti bandido, dagiti pinatiliw ni Siak na ado na manok. Saan matan na nagitugot nida kayo iti kasukat da? Senyor, awan matan ti tarakan dagiti kakadwa, tayo sudah gijayan. Awamin ti pakibiyang ni Siak. Problema yon, taintid yumat kadagiti bandido dagijay. Senyor. Pumanaw nida kayo! Saan ko na kaya't na makita kayo pa dito'y Villa? Senyor, agsubli kami kanilo siyano jaway. Kitaan me no ada maalam ya kasukat dagiti amanok. Ngain nala dagiti bandido. Oh, makaamunisi ka! Kaasimot dagiti manalon no maibusan dagiti tarakanda a manok. Gapula iti kalukwan dagiti a bandido. Talaga. Sobramat ni Esteban. Tangay kas din tinapasamak. Binaybayan na lakuman. Nagpaghatang lakuman iti lako iti poblasyon. Sabali ngamin dagiti mismo atarakan iti away, senyorita. Naiduma kadagiti mailaklako. Uwan matkit di Ni, panawan ka pa'y dito, senyorita. Tumulong ak iti trabaho para iti panakaisagana ti parambang. Nairot ti tulog ni Marisol. Nagasat ka, anak. Ipatpatag na kalaunay ni Papayo. Damanong mo agringo kan Rafael. Tsaka mo no sa dino itan ti ayanda. Tsaka mo. No kasano itan ti biagda iti sido. Dagiti nang italkan ni Lula yung Agusta katakwada. Kuma. Nasaya at ti kasasaad da. Kat. Agkikita tayo to kumamot lang. Wen. Agkikita tayo to kadagiti singin akakapsat mo. Kat aglalangan kay to nga agkakapsat. Kang runahan na. Bigbigang tumatla kuman ni Papayo ida apod no nga anak na. Kaya't ko naubaen ni Marisol, mi esposa. Dispensa mi esposo. Nakaturog. Kasta ka ding? Nakapimpintas ti ihamiya. Kaslamay sa na anghel na nagtinag manipod sa dilangit. Tapno liwliwaen ni siya. Talagaan ay dumdumati pa ng dungunakan ni Marisol. Bueno, bantayan ni Sika ti anak mo, Lolita. Amangan no kapten ti lamok, kat kagaten dati nakapimpintas na rupa ti ihamiya. Oh. Kastalatan. Nilaangan Marisol ti ayan ti imatang na. Kaya rikaklaangan ti para aywan. Donito, ado ti umay at tumulong agluto. Wengarawt. Sa bali lang dagiti inarkilan ni Senyor Ramangurnos iti adu alamisan. Tugaw iti nalawa hardin. Talagang sangado ti inawis ni Senyor Abisita. Simpre mo't agkakangato lakit iti sa adda atao ti inawis na tumaburaw. Dangata po gobernador, da po mayor. Kan amangan no patipay dagiti opisyal apan nakabagiti lintag. Sigurado da itaa. Ay, mapapainak. Nasanak unay ang makagaraw at tumulong. Kasano, agutput mo't to'y sugat ti igurong kaw. Maawatan na kamot ni Senyor. Sige, tama pa iti ayan ni Senyorita Lolita. Nalpasan ti panggal daw, namjak na ituludan iti kanan na itay. Amangan no di pa'y naman.
Anya, di mo inasikaso, ti kanon na? Nagadungarod mo ti inasikasok itay. Sige. Ay, kaasimot ni Senyorita Lolita. Saan anasikaso ni Pedrita ti kanon na? Sigurado, mabis-bisin una yun. Sana balen, manang Pedrita. Adamat inpaunag ko itay at tinapay ditoy. Ada na bati itinyag mo itay bighat apagar mo sarak. Sabali dayjay, Kan tinapay laang dayjay. Ay, mabiit lang. Magisagana ak iti pangaldawam, tayag ko ditoy. Mabiit lang. Uray mat ni manang Pedrita. Nalipatan nakmatan ditoy. Awan sa talaga ti patagkon ka ni Esteban. Tadi naman la imandar ti pan nakaitulod ti taraon ditoy. Iti oras ti panangan. Nilaangan Marisol tinapatagkan ko na. Amigo, nagarbo na parampatin sa ganam para iti unika iha ni Sika. Siyempre, amigo Alfonso, ni Marisol, ti unika iha ni Siak, ti unika iridera ti Hacienda Gabriel. Nagasat na iya. Awan ka din ti plano ni Sika. Namadaan pa'y idikabsat ni Marisol. Awanen, amigo. Unika laeng ni Marisol. Saan na kaya't ni Siak na dapay makaagaw ni Iso ititawidon na nasanikwa. Agpailaeng kankwana ti Hacienda Gabriel. Nagasat nga rod na talaga. Abay, di matla irwaran ni Senyorita Lolita ti anak yun. Amangan no ay ayusin pa laeng ni Iso, kinapintas na isot ni Marisol. Pedrita! Senyor. Mapan ni Sika ijayan da Lolita. Ibagam nerwarnan dito'y hardin ni Marisol. Wan, senyor. Ibagam ni Sika na adon ti magagaran na magakita kini Marisol. Wan, senyor. Nagadot ti mabuno. Siyak ti nakaiturungan ti imatang da amin. Apaman ang nakarwarak iti Villa. Kita am ti pagnaam, senyorita. Ang mga no maipatiklib ka, kat ubam ni Marisol. Wan manang. Amok. Tila ang anak ko ti kaya ta makita dagiti gagayam ni Esteban. Saan man atila pang panunutom. Ala, ipanmun ti anak mo iti ayan da Senyor Esteban. Itay pay nga orayon da kayo. Agtuyen ti unika iha na unika heredera ti Hacienda Gabriel. Mi amigos, mi amigas. Ni Marisol Gabriel. Maragsagan ni Siak, tapinatgan ni da kayo, timbitasyon ni Siak, pahit na ito'y naparambak. May sagot, kin ni Marisol na ito'y. Agyaman na. Inanay ni Siak da ito'y naparambak, tapnumayam amo ni Siak, tika kaisuna nagtawid. Tika kaisuna na puli na nagtawad iti dara ti Pamilya Gabriel.
Diyak sa kabaalan nga ibturan ti kastoy ang mapaspasamak. Talaga nga awanin ti Serbek iti asawat. Inyam amuna kadagiti bisita ti anak mi. Ada ak matitiamay na. Ngampulo sa dinak man lay niyam amumat kadagiti sa nga ili. Ado tinangag ko ang nagdamag. No asino ti inhan ni Marisol. Ngam kaslasaan na anangag. Kat tinasakit. Pagarupak no umay ni mamang. Ngam awan. Pasaan ka nung ay inimbitaran ti asawa. Senyorita? Manang Pedrita. Nakaturog manen ni Marisol. Pinayagan ni senyor diti kwarto. Tapno maisimpan iti kona. Kat maimas na ti maturo. Sige. Itan mo kanya ko ti anak ko. Agsangsangit ka? Manang. Maawatak ti sasaadam, senyorita. Kaya't kaatulungan. Nandyak matamuno kasano. Awan ti maitulong mo kanya. Malaksi di ti panangasikasong kadagiti kasapulan ni iti anak ko. Oh, huwag nga rod. Ala, sikan ti mangipaigdakan ni Marisol di takuna. Panawan kayon nga agina, ha? Muchas gracias, Tita Darayo amin, mi amigos y amigas. Kaya ko, na dumaray kay tumanen, inton mapabindisyonak ni Marisol, iti pan nakaited, tina Kristyanuan na nagan ni Iso. Siyempre, dakdakkel to na parambak ti maangay. Itayak pa nga agur-uray dito kwarto mi iti asawak. Ngam, apay ati matla sumrak dito yan. Kasaritak ko mama ipapan iti napasamak apaskan. Rumarak dito kwarto. Amuak no sa dino ti ayan na. Naulima ka diti salas. Masigurado ka maturog matandamang binito kan manang Pedrita iti basit abalayda di talikod ti Villa. Itay pay mat ang nakaisimpa dagiti tinangdanan ni Esteban nga agidalimanak kadagiti nausak iti parambak. Isong awanan ti sabali at tao diti Villa. Romwarak. Sa dino ti papangan ni Sika? Ada ka matgayam dita ni esposo. Kasla kayat ni Sika ti Romuar? Adda ka di agor oray na kinatulag ni Sika di Tarwar? Sumumbat ni Sika. Diyos ko. Anya aklase ti saludsod dayta ni esposo. Adda ka malala ni Sika. Anya, di mo amo ti sasawam. Saan apod na dayta? Anya ti mapasamak kinilulita iti daytagong daway. Gagayem, di uliway na denggen tituloy tinobela tayo na paulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas
Awan naramidan dagiti mannalon, idi nalaamin dagiti bandido dagiti itugot da manok iti Villa Amaparte, iti parambak ni Don Esteban. Imbagada iti Don tinapasamak, ngam nakaunget lang daytoy. Nagsubli nga rod da mausep iti purok, kat nagtiliw da ka dagiti taraken na manok. Naangay iti parambak. Adu ti dimaraya sa ngaili ni Don Esteban Gabriel. Impresenta ti Don ti anak na ani Marisol kadagiti amin na dimaray. Si papan nakkel anang ibaga ani Marisol ti kakaiso ng anak na, ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Nasakit met tinakan ni Lolita, gaputa kaslawan anyaman ti kaadana iti abay ti asawa na, ta di naman la inyam amumet kadagiti gagayan na. Karabyan na, rimwar ni Lolita iti kwartuda, idi di na maure ni Don Esteban na sumrek. Ita gagayan, denggen niya tituloy iti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Aray ko! Pastor! Por favor! Kasya na! Awan ang makabasol ko ka. Ammo ka dinisika ti makagapo. No apay na di ka inyam ammo ka dagiti amigo ni Shaq. Diyak mo! Katay tati pagsaksakit ang tinakam ko ka. Apay! Asino ang itibiyag mo? Muy bien! Napintas na sa lodsod! Apay akas laawanan apulos ti serbik ka. Anya ti basol ko. Ibagam kumano anya ti basol ko. Manipod idinagsikog ni Sika, iti kamalala ni Sika. Awanan ti sirbi ni Sika kini siya. Di mo amo dayta, Lolita. Saan ka di, anakarig na ni Sika? Apaman na naipas ngay ni Sika ni Marisol, ad-adan na napukaw ti amor ni Shaq ni Sika, Lolita. Por mi esposo. Punasan ti kasta nga atap mo kanya. Awan ka malalag. Bastante! Awanin ti adona na bib ni Sika. Napukawan ti amor ni Shaq ni Sika, Lolita. Saan ang pang-aasin? Pala, agsubli ni Sika iti ayan ni Marisol. Tama nga numalukhag kat mabisin. Pagkatasan ni Sika iti husto, tapno na daras na tumakan. Tila ka din anak to tinapatagan kami, abuhan. Tinakon ka sa bulan. Saan ko na kaya't na mabaybayan ni Sika ni Marisol? Saan ko na kaya't na agsakit ni Marisol? Iso na ay wanam na naimbag. Insyende! Oh, hindi nagsumbatan. Kaya't kadyasawan dito. Oh! Tulang ka din ni Sika! When mi esposo. Ay, awanan. Apay Benito. Kilabil manin ni Senyor Esteban ni Senyorita Lolita. Anya? Nakakaasimot ni Senyorita Lolita. Nabatad anang ngagkutimbaga ni Senyor. Anya timbagana? Manipod kano idi nakikamalala ni Senyorita Lolita. Kat awanan ti amor na kankwana. Saan mo't apod no ti atap na akasta? Ala, ipapanen asaan apod no. Ngamday tangarod ti pamati na. Sa bagay. No kasanukit di amay panaknak ni Senyorita Lolita, apalso ti pamati ni Senyor. Dahita ti problema. Talaga may. Kasano nga tangag payso ang maipanagnak ni Senyorita Lolita. Abidot ti atap ni Senyor.
Uray anyat aramiden ni senyorita, no awan pamaneknek na, talaga nakakasilata. Ay, nairamraman ng dagijay singin nga anak na. Ayan nga tamot ten dagijay. Ni Gringo ti adda ken ni Edita. Idinto ta ni Rafael kat saan tayo ama sigurado. Nunimat hulya a midwife tinangala ken kuana. Ayan nga tan dagijay. Nagsurat nga agpayso ni Edita. Gama, di na imba ka. No sabino tinangipanan na ken ni Gringo. Ay, mala. Sapay kuma, tamapadakkel dagijay asingin, babaen tinasaya at asursuro. Wana. Kan sapay kuma, tatuntunan dan tumatlaang tinaggapuan da, kat agsubli da ditoy. Kumusta tinangibaunakan ka man ng Pedrita? Ay, awan ni mamang mo. Ha? Di mo na danon? Saan? Nagbakasyon ka no iti ayan ti kabagyan nyo ija Iloilo. Anya? Agpaiso ka di dayta? On, senyorita. Anyamatan ni mamang. Napan iti adayo adi man la nagpakada kanyak. Di naman la impakaamuman. Sigun iti kaaruba yu ijay, abinilin na amang bantay iti balayo. Kat mabiit kanulaang mati bakasyon na. Uray pay. Rumbang ko mga imbagahan namat kanyak. Huwag matkit di sige, kita ak ni Marisol. Saan mo nasingaan manang? Narnakan titurog nan, gaputanak anak suso. Hagasta? Uwen. Sige. Aginanakan manang. Ni. Ay, ano dito nangisit iti bibig mo? Daytoy? Kwa? Nakagat ko nga min. Ay, uray di mo ibaga. Amok agapuanan day tati panangkabil manen ni senyor kan ka. Alan, ingkakit di aginanan man ang Pedrita. Bayang pailaang ni Marisol ang maturog. Sige nga rod, senyorita. Panawan kan. Sige. Uray imbaga na ti kasjay. Amok agapuanan ti panangkabil ni senyor kan kuana. Uy, kaya't ko atulungan ni senyorita Lolita. Ngamaawan mo ti amok apamuspusan. Asinod tayo ni ti Hacienda Gabriel kakadwa! Ang diskanso tayo ko ito ang tikayan! Magtutulawan tayo ti estratehiya nga iwayak tayo! Ano kompleto magtagkarwa sa pastor, itilansya! Iso nga rod, apasingkulan tayo ti pilim ni komandor nga ramidan tayo. Saan tayo basta sumrakapan iti rancho? Ang bukod iti baka. Luciano, Apo? saan nga agnanayon, ti kada ka pang lakayan nyo dito rancho. Bilingan ka. Apo? Si Kati sumaruno kanya tatalkan ni Senyor Esteban. Uraiso, saan mata na malapdan? Duntang to ti panawan namang dutok ni Senyor iti kasukat ko. Kat saan lamamin ano deta? Anya pa iti biling nyo nga ramidok, Apong? Kasla nalipatan na ni Don Esteban ti maipapan iti gamang anayakala iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Unyarod, Apong? Damag kong awanan tayo orihinal ama pati gamang. Ang mga nuday dya ti makagapo. Nuapay adi na unayan ikan iti importansya ti maipapan iti dayjay. Imposible, Apong? Sa bagay. Ni Don Esteban ti kunam. Nagawid iti Espanya tapno alaan na lang ti mapa.
Isuapat siya ka dinan tumalipatan ti gamang. Gimamang ti utak dayjay. Makumikom iti kalabas, may papaniti anak da kini Senyorita Lolita, apong. Wen, kahit nalabit nga agtig na iman itan. No, awanan ti pakakumikoman na pa iti anak dia. Anya nga rod teramidon mi ita, apong. Agsawar kayo kadag iti kakadwa. Uray siyak lang ti agbati dito'y kalapaw tayo. Sige, apong. Kasaritak nga rod dagiti kakadwa. Ipangrunayo akitan dagiti alad. Ang mga nuada nadadaal kat makarwar dagiti baka. Uwan, apong. Ika gumaan mi asuroten ti alad. Aging gaam maungpot mi ti pangrogyan mi. Iti kasta, masigurado ang natalgad dagiti baka iti rancho. Agdiretso tayo iti pagin inanaan. Wenno kampo dagiti ranchero. No kasapulan, italaw tayo dagiti ranchero at altalkan ni Don Esteban Gabriel. Sige, nalakala tayo ka. Talaga nalakalang aramidan tayo ti kasta. Anya ko matigaway dagijay, no idilig kada kayo ang naipasungal-ngal iti gubat. Ado ti pada siya iti amin akita ti panakirupak. Nakigubat kayo idin kadag iti hapon. Sa idikon, nakigubat kayo manen kadag iti Amerikano. Aging ga nagbalin kayo akabusor ti gobyerno. Ket naglumlumang kayo iti kabambantayan para iti seguridad yo. Anak ay ramramanan ni matan. No, adangan animbag. Saan ko maasyak ti mangidada ulo kada kayo? Sabagay! Ibagayo lang dagiti namnamain nyo apagsayatan ti grupo. Itay namnamain nyo apakragsakan dagiti adda iti ngatuan tayo. Anya? Nakain na kayon? Sakayan nyo matlang arod dagiti kabalyo yo. Agdiretso tayon iti pagin inanaan dagiti ranchero. Sige, dagiti kabalyo ko, tarasinya. Makigtot langit di dala kayo siya. Di dalam namaan ti panagsubli ni kalpasan ti danda ni makatawan. Adi mi panagpakita dito isang gabian. Addan tumanan ti panakakigtot da. No abukod kaming tulatan kadagiti pastor da baka. Nilaang lagay usip ti makita ni siya. Iti asideg ti rest house di ti rancho. May baguras na, senyor! Oh, Senyor! Ama Josep, kumusta di ti rancho? Awan problema, senyor. Nanayas ti trabaho mi. Muy bien. Anya day jay? Kaslado, ti malingag ko na danapagtiado na kabalyo. Ayan, dagiti kakatuwa ni Sika, nagpaspastor, amausip. Isuda ka di, dagiti agpatpataray ti kabalyo, namang mga ko. Ang mga no sa bali dagita, senyor. Kapan panaw dalo si ano. Ngam iti abagatan ti tinurong da. Anya? Di ka daw ti pagtao da mo no. Baka nga ganiti ado-ada na pagti kabalyo. Ang mga no ada dagiti bandido. Okay? Napayag besit na dinagpakita ti ipanguluan tayo lakin agnagan iti ramuna. Ang mga no isuda man dinitan, senyor. Dagiti bandido. Sige. No bandido dagita nagturong ditoy. Nasayat man. Senyor. Nasayat lang unay no isudan dagita. Kasaritag ida itinalawan. Di ka agamak no randa ka. Awan bigbigan dagijay anangangatong ang isuda. Gaputa pagarupan da nga isuda ti are di ti kabambantayan. No pwede.
Orayan ni Siak no asino dagit ha na nagkabalyo. Agpatingga kayo dito yan, kakadwa. Ho! Ho! Nila kay usip pinakatakdar. Kat adda kadwa na. Isulakit dirayta ni Senyor Esteban Gabriel. Medyo lumakayang tilangana. Ang matalag titakdar na. Saan tayo kani, ati saga, dagiti kabalyo tayo? Agtalinad tayo anak kasakay kadagiti kabalyo. Sige. Agsagana kayo, iti mabalin ang mapasamak. Natangid pitakder ti mistisang tao. O masidagdan dito eh. Itala ang makasamok dayta ang tao. Sino nita kayo? Anya dayta kita ti panagso? Damdamagam na sino kami? Ay, ipakita tayo ti panagrespeto tayo kani Senyor Esteban. Iso ti akin kukwa dito ibambantayan may rancho. Nasaya at launay laka Yosef. Nasaya Anya ti aramidon ni Don Esteban, may baga dagiti bandido ti gagarada. Gagayem, di uliway na dinggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas. Saan lata na punas ti dakes nga atap ni Don Esteban kinilulita nga asawa na. Ipinpinit na lata ti kadda ti kamalala da ito'y ket iso ti pangkabkabilan na. Masyan met na Benito ken Pedrita yung awan maramidan da. Iti rancho, natalinayon ti pakinagam ni Ama Josep, gapo iti kawanan dagiti bandido iti masakupan ti asyenda. Ngem ti dida mo, nagsaga naman ti grupo dagiti bandido nga idalwan ti agnagan iti Ramona. Ket iti may sangal daw, adda ni Don Esteban iti rancho, ididimteng ti grupo da Ramona. Itagagayem, adtoyin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Damdamagam na sino kami? Ay, ipakita yung magkipanagrespeto yung kani Senyor Esteban. Iso ti akin kukwa dito ibambantayan may rancho. Nasaya at launay laka Yosef. Nasaya at launay tanaranaan mi dayta agang kana. No sino man ni Sika na estranghera diti masakupa. Ibaga na dagos nita kayo no anya ti kasapuan nyo. Tuso ka matagan-gan na ita? Ha? Tuso ka na doon! Silensyo! Silensyo! Aha! Talaga tuso ka! Agan-ganat! Saan nagangganayat ni Siak? Da kayo ti gangganayat dito masakupan ti sanikwa. Hala, abanto na! Saan ko na kaya ti kadanita kayo namulisya? Saan kami amang gulo? No itod mo dagos ti dawatan mi, Don Esteban Gabriel! Oren niya pa titawagan nita kayo. Awan ti itod ni siya. Kasa? Kakadwa! Agtiglay kayon!
Iwayat tayo ang kinapagtutulagan tayo. Wala! Oh, agbati ti doa ka duak ditoy. Papalan na kita nagkakakuha. Despensaron, Don Esteban. Ngam mayat ka man, wano madi ka. Alaan min tibus ti asyendam. Anya ti kayat nasawan ni Sika? Agbuis ka. Kat da kami ti mangana. Babawan dagiti baka dito'y rantong. Sige! Ops! Kagaduan! Ay nakar aramidan niyo! Pinaturungan dagiti paltog? Iyag mo tagsumbat. Iti ka nito alapdam taramidan dagiti kakadwak. Iso akasayatan, nagtakdir ka lang dina. Sige kakadwa! Ay! Mangsilo kayo iti oray sa nga pulang nga baka! Pwede! Pwede, Senyor Esteban Gabriel! Darasin niyo kakadwa! Dagijay na bandido. Beste dagijay dito asyenda. Senyor, awan na ramidan tayo. Inukod dan dagiti kaya-kayat da nga inukod na kadagiti tarakan na baka dito rancho. Agbayag itinangin na dagijay na bandido. Senyor. Luciano! Ayan ni Luciano. Ay, senyor. Sinurot da tingalimad dagiti bandido. Anya? Awan, senyor. Ingkisim na ita surutan da dagiti bandido. Apay na dinagtagaring? Amangan no lapdam, senyor. Kaya't da Luciano amamuan sa dino itate kutada. Nasayat no kasta. Agsubliak to ama Jose. Kaya't ko na maamuan no anya ti balag tinapanan da Luciano. Kakadwa! Agpatingga tayo langin dito eh. Bimalasiw da iti karayan, Luciano. Juan, delikado no surutan tayo ida. Aging iti balasiw. Marigatan tayo itong aglibas. No, maduktalan dati pa ng surut tayo katakora. Aging delikado ti panang surot tayo kadakwada, Luciano. Hanggang paisaw. Dagajidan, Katama ni. tumapaw dan iti bangir at turod. Pandansan iti turod. Sumangat na iti turod. Dimas na talaga. Aglingad tayo kadagiti na puskol aro no. Amang ano, matalya na tayo dito eh. Kabalyo tayo na. Adayo nga tapay dito iti kuta da. Agdan tugon daway ang mawanawanan mi ida. Nailingod dan. Agsubli tayo matin na dyan, Rancho. Agsubli tayo kakada. Lolita! Lolita! May esposo. Apay nawan kadwa ni Marisol iti kwarto. Isagsaganak ti maaramat a botelya iti gatas na. Ke? Botelya iti gatas? Anya na botelya? Para iti mamadon. No pwede. Gatas na agapo di tabarukong nisika ti may parbeng na gatas ni Marisol. Mi esposo. Marigatan akon. Awanin ti gatas nga agtaod kanyak. Ke? Nasurukan ang makatawan ni Marisol. Natural. Agkiditan ti agtaod kanyak. Agkurkurangan ti maitid ko kankwana at araon. Kasapulanan ni Marisol tinayon at araon malaksid iti agtaod kanyak agatas. Bueno. Sukatam ti bado ni Marisol. Ha? Parubuatan ni sika ni Marisol. Ikuyog ni siya kiji pueblo. Anya? Mapan ni siya kiji pueblo, nakaduwa ni siya ni Marisol. Ipakonsulta ni siya iti amigami na doktor. Tapno maamuan niya ti may parbeng na taraon para kinkwana. Sige. Agrobuatak mo. No, Lolita.
Sana nakasapulan na sumurot ka. Ni siyaglangan ti mangipakonsulta kini Marisol. Anya. Pronto! Aramitin ni Sika ti magbaga! Pero buwatam ni Marisol! Wen, mabit lang. Aglablabasan ni Esteban. Anya ti arangidak. Bonita niña. Nakapimpintas ti unika hija ni si amigo. Si, amigo Alfonso. Ni Marisol, ti kakaisuna na iridera, ti Hacienda Gabriel. Nagasat ni Marisol. Nagasat umati lalaki na makaigasat ang mga asawa kan ni Marisol. Sana ipalubos ni siya nanwa sino laditan nakaraho tagbalin na esposo ni Marisol. Sayang, amigo. Awan mat ngamin iho ni siya. Isula ko man ti para kan ni Marisol. Nasayat kumano kasta, amigo. Saan pa yaday tati pagsaritan ni data, amigo? Si, tinegosyo na plano ta na irugi ti pagsaritan ta, amigo. Ngem, ang mga numarigata ni Sika. Sagsaglutan ni Sika tayo ta nakaturog na iha ni Sika. Narnegan titurog ni Iso. Iso na mabalintalat tatag sarita. Kaya't ni siya na itapay lang. Irwaman ni siya nakadkadwa ni Marisol. Ngem, awan pa tiya muna may papan kada iti pagsaritaan ta na negosyo, amigo. Sana problema dahi ta, amigo. Alang, rogyamon dito pikuta iti negosyo, amigo. Kaya't ko na marisuten ti amin ita na panagsarita ta. Ayan ni Marisol, senyorita. Intugot ni Esteban ijay ili. Anya? Manang Pedrita. Kaya rigak matantibaba unan dito Villa. Iso at inakawagan iti senyorita manipod ita. Anya? Nasakit nga aklunan. Nababalauna yung ti pagkitkitaan ni Esteban kanyak. Iso akas la nagbasitak mudan iti panagreknak. Awanan ti serbik iti asawak. Senyorita. Pangaasim. Saanin a senyorita? Lolita, kung ayo latang kanyak. Daita ti maiparbang. Kasta mo timbaga na kanyak. Anyan. Asawa ni Don Esteban. Rumbang kuma at Don niya itan. Ngam apay anaskan nga iso ti agtrabaho iti Villa. Saan ka nga agsawpay, Pedrita? Kaasimot ni Senyorita Lolita. Awan mabalin mo. Isuadi kan sumanaw. Amangan no pakaikatantatay dito yung Villa ti kastang aramid mo. Benito. Saan talata na makibiyang? Kasta ti kayat ni Don Esteban. Isuasumagan. Manipod ita, Pedrita. Kaya't ko nasika, ti ad-ada na mga sikasukin ni Marisol. Senyor, ningay Senyorita Lolita. Saan napakibiyangan nida kayo ni Lolita? Awan serbina na muher. Diyos ko, anyaman nga tanti problema na kan ni Lolita. Agdengdengag ni Sika, Pedrita? Oon, senyor. Sika, ti mga sikaso iti amin nakasapulan ni Marisol. Adda kamot gayam dito'y hardin, senyorita. Ay, Lolita, kunak kuma. Manang Pedrita. Anya ka di man iti problema ni senyor.
Talagaan na imulan iti panunot na aliniputak. Anya? Di ang arot ita ti planom. Nukas to'y matlaang akayariga kung ti bambanti. Nasaysayaan no sa punat na Gringo kan Rafael. Anya? Napanakityayan ni Mamang. Agdamagakan ko na maipapan ka na giti anak ko. Ala, addakan ka dayta, Lolita. Sabay ko matamadanan ko ni Mamang. Isu ti makaibaga no asino tinangital ka na kada Gringo kan Rafael. Sa pulaglaang ng dagiti singin nga anak ko. Sa nabalin kan ni Marisol, taad dati amana ang mga iwan kan kwa na. Ngam dagiti singin. Tsak pa'y amon mo si Bibiyang na pa'y nga ta. Pakawanendak anak ko. Sa dinuman itati ayan nyo. Or ayandak. Sasapulan kayo. Di na kano nadanon ni Mamang na. Nalabit ang nagbiyahe manin Adan sa kanon negosyo ita ni Senyora Agosta. Nadamag kumutday ta. Anya nga ti negosyo na? Sigun iti nakasaritak agayem na. Di na kaya ti maikan ije balay na. Kayat na ti agwatwat. Isungagat gatang kadagiti nagduduma ang mabalin na nga ilakaw pagganansyaan. Napintas nga rod ang negosyo tinapanunot na. Mawatwat iti dayjay. Wen nga rod. Anya jay kinunam? Birukan ni Lolita da Gringo kan Rafael? Uwan. Ay, awan na Kasano pa ang masarakan na dagijay? Ang mga no patinagan dagat sinukatanan dagiti nang tedan ni Senyora Agusta. Dayta ati problema. Ay, marigatan amang sapul ka dagiti singay. Para kanya, milagro langay no masarakan na pa'y ida. Anya ti kinunanisi ka, Lolita? Palubusan na ka magsapul ka dagiti singin nga anak ko. Muy bien. Kasta, ti kayat ni siya. Sige. Sapulan ni si kadagijay na anak ti karaho. Agbay so, palubusan na ka magsapul ka da Gringo kan Rafael. Si, palubusan ni siyak ni Sika. Agyamanag. Muchas gracias, mi esposo. Ngam, siguraduan ni Sika na may subli jay mapa di tesoro. Masarakan nga ta ni Lolita dagiti anak na. Gagayem, di luway na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas awan naramidan ni Don Esteban iti pinagtignayan ni Ramona dagiti kakaduana ket nagukod daratan iti baka iti rancho sakbay apim manaw da. Sinurot da Luciano dagiti bandido ngem nagsardeng da iti nagbalasiw dagitoy iti karayan. Iti Villa narik na ni Lolita anaming pinsanen nga awanen patigna iti asawa na. Nalagit na nga rod dagiti singin nga anak na nga impanaw idi ni mamang na. Napanunot na sa pulan dagiti singin. Itagagayem, benggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Agyamanak, mi esposo.
Muchas gracias. Ngem, siguraduan ni Sika na may subli. Jay mapa di tesoro. Jay lang tinapatag kini siya. Iso na sige. Sa polen ni Sika dagi jay singin na potot ti karaho. Kunaklano na lipatan ni Senyor Dayjay Amapa. Saan na analipatan? Oray siyak. Pagarupak anapunas maten iti panunot na ti maipapan iti dayjay. Kasanon no awanen Dayjay Amapa. Saan kon anam na mga na masarakak pay dayjay Amapa? No asino man ita ti mga aywan kada gringo kan Rafael. Masiguradok asaan da nga inikkan iti patagdagi jay na ibalkot kada kwada. Amangan no narutrutan, kat imbel lang dan. Sapay kumata saan akas tati inaramid da. Oh. Di kasano? Sa polem nga rod da gringo kan Rafael? Wen, ngam ibagak ka ni Esteban. Adyak maipanamnaman no masarakak pay dayjay ibagbagana Amapa di tesoro. Wala. Ti kapatgan ita kanyak. Kat masarakak dagiti anak ko. Lolita. Por pabor, Mang Benito. Tulungan na kamang bagkat iti dakkel a maleta nga ayan dagiti gargaret ko. Nagadukit nga minan nga intugot mo. Marigatan ka ano ado ti imot mo. Mapanak nga umuna iti ayan ni Mamang. Ibatik iti dagiti daduma nga arwatat. Kunak no itugtugot mo ti dakkel a maleta iti sadino man apapanam. Iti ayan ni Mamang ti pagtarusak. Na masarakak da Rafael kan gringo. Ket no di mo masarakan ida? Sa anak nga agsubli, aging ga adyak masarakan ida. Ha? Wen Mang Benito. Karit dayta iti bagik. Di kasanon ti babae nga anak mo. Awan pagdanagak ka ni Marisol. Gapot aglap-lapusanan nga ayat kan pamatag ti sagsagrapan na diti Villa. Kayat ko akasta kumamat ti may paay ka da Rafael kan gringo. Isu asa pulak ida. Aday tati kwarta na para gastos ni Sika. Ngam, siguraduan ni Sika na iti panagsublim kat makitan ton ni siya. Ti impakuyog mo na mapakadagi jay karaho na anak mo. Nakaturog ni Marisol. Kayat ko ari ingam manang Pedrita. No, pwede. Apay nasingaan ni Sika, tinaimas na turog na. Ala, mapanan ni Sika. Kayat ko ti agpakaday ti anak ko. Ara ko pag kumapay sakbay arumarak di Villa. Para ke? Dagi jay nasingin, tinapatay kin ni Sika. Iso, napamanawan ni Sika. Diyos ko. Apay akas tamat ng tibagbagam. Nalawagan ti amin, Lolita. Dagi jay nasingin, tadada na napatay kin ni Sika. Iso na oray panawan ni Sika ni Marisol, katawanan yaman na. Hala, mapankan. Abandona, Lolita! Dayjayan ti kalesa nagluganan ni Lolita. Ay, nasakit tinakam ni Lolita apimanaw. Kasanaw, di naman lang naarakop mo't di babae nga anak na. Ay, anyan ni Don Esteban. Apay adi na maako nga anak na dagiti singin. Itatakayat ni Lolita sa pulin ida. Yadayo na mutem ti may sang anak na.
Ay, apay, Pedrita? Darasam, agsakay ka ni Brutus. Anya? Apay? Bili ni Senyor asurutom ti kalesa ang nagluganan ni Lolita. Anya? Siguradwam ka no pudno ang mapan iji balay da. Asaan kat nga iti balay ti kamalala na. Anya? Agaraw kan Ah? Ala, uwan. Nagregatan ti kasto. Agbalbalinak man nga ispyadi na oras. Ay na, Marisol. Gusto ka din Sumarbin ka nga gamit. Ano ayaw ti kayat mo? Di mo matikayat ti agbebe di ti mamador mo. Di mo kayatin sa ganang akanaan. Ay, sus ako. Problemak sakit di da ito nga ubing. Narigat nga awiran. Pedrita! Adda ka mo ton. Ang anyangay. Sabi no tinapanan ni Lolita. Di balay da. Tapos nagsangsangit tower mo. Sa pulong mga dati imanda. Itay tayo nakariing asangit-asangi Ay, madamdama si kaman ti pagungtan ti amutan. Nagrigat na awiran da ito nga ubing. Anusam? Ala, isunan basang hon. Isunan, Marisol. Isunan. At ni senyor ang naggapu ijay rancho. Imbag ta nagsardilin nga agsangit ti anak da. Benito! Senyor. Kumusta ti panang surot ni Sikay ti dayjay na muher? Ni Lolita ti kunayo, senyor? Ta sino pa iti sabali? Ay, nagdiretso ijay balay da mamang na, senyor. Muy bien. Nakita nga ijay ti nagtarusan na. Muy bien. Hala, ipan mo ni stalyon iti kwadra. Well, senyor. Kaslawan anyaman ken kuana ti ipapanaw ni Lolita. Di na ka din ay ayatain. Allah, ayam ni Marisol. Dala iti kwarto. Marisol! Marisol! Ay, Apay akas taon ay ti pan nakatarantam. ni Marisol. Ayan iti kwarto. Inugba ni senyor. At daday jay hardin. Ay, agyaman ak. Kunaklano ayan nan. Si kamot nga men. Irwa mo nga irwar no kastoy abigbigat. Tapaktisam amag na ijay hardin. Irwar ko kumangarod. Aday jayon nakaunan ni senyor amang papapagnakin kwa na. Ay, Dumakdakkel ni Marisol. Bumakbakit kamay. Marigatan kantor na mga wirken kwa na inton makapagnan. rumbeng kumanga at ni Lolita, ta iso ti mangaywan kan kwa na. Bayamon ni Lolita. Tagsubliman kan saan. Awan problema kini senyor. Anya nga mintimbaga na. Talagang awanan ti patag ni senyorita Lolita kini senyor. Kaya't nan nga isina. Imbaga na ti kasta. Katuwang. Ay, kasimot ni Marisol no kasta. Di na madakkelan ti inana. Dalulita kendagi jay singin ti rumbeng akasyan. Maikalis da itinanam ay apanagbiag. Wadan niya. Idinto ta ni Marisol, ket nakaidda iti balitok no labsan ti agsarita. Sa bagay. Mala, undawayam nga si kaswan dagiti kasapulan ti ubeng. Kabayatan ani senyor ti mangay ayawan ken kuana iti hardin. Wan, isagana kun ti pagarmusaran. Kalpasan na, ti pagdigos ni Marisol. Saan na mangalan ni siya kiti sabali nagaywan kini Marisol, Pedrita? Senyor, Ni Sika, tagbalin na yaya ni Marisol, aging gana dumagkal. Sikan ti mga sikaso iti amin nakasapulan na.
Wan, senyor. Saan na matanagan ni Sika? Binilin ko ni Benito abang ipaskil iti pagamoy jerwar. Nagkasapulan tayo ti labandera ken kusinera. Ha? Dagijayan, tagasikaso iti amin nagasapulan iti Villa. Basta saan la nabaybayan ni Sika, tanak ko. Wan, senyor. Kasi tayo laeng. Apay, napinanawan ni Sika nawan kadua ni Iso iti kwarto. Apagbiitak lang ang matikunak, senyor. Saan na rason da ita? Urayan niya ti saan na matrabaho ni Sika. Basta di mo pampanawan ni Marisol. Entiende? Wan, senyor. Agbalin kan aparaw awer? Wan, mangala tayo kano iti agbalin ako sinera kan labandera. Wen, impaskil kon ijerwar ti pakaamaw. Nasaya at mat. Talaga amarigata nakno awan sa baling agtrabaho iti unag ti Villa. Angam ne, ipamaysamon nga iwanan ni Marisol. Ay, Kasta ti kayat ni Senyor. Ay, talaga napatag-unay ti anak na. Binigat nga isakay na iti kabalyaw, kat agrikos-rikos da iti aglawlaw ti Villa. Irwam ni Sika na dagasakay ni Shaq na ninya stalyon. Senyor, talaga ka di nga agbalintumot analaing akabalyera ni Marisol? Si! Dumagal ni Marisol, nagalangan ni Iso dagiti kabalyero. Iso nagbalintumat na kabalyera. Kasla makit-kita kung tilanganan to nakasakay ti kabalyo nga agrikos-rikos iti rancho. Si Benito, agbalinto na nalaing na kabalyera. Hey! Ha! Ha! Ay! Pinataray na, Mr. Yan! Ay! Ay, sos! Ay, jali. Nakadayudan. Ay! Napintas ti kastangar aramidan ni Senyor. Talaga nga ibukbuk nan ti amin apamatag na iti kakaiso na ababae nga anak da kinilulita. Ayan tay pagbaot kun aya. Daytoy. Ay, talaga si ka gringo. Di na kun ikaskaso Ikan ka man, iti di mo malipatan. Awanan dito arubayan. Gringo! Gringo! Tilo ko nga ubingan. At daijayan nga agtartaray. Gringo! Agsabli ka! Gringo! Ay, di na kuning kaskaso. Sumangpot kan tulang Sumangpot kan tulang. Talaga paramanan kan. Idita! Patayid na ka iti unget, dayjay nga ampun mo. Ay, takayukit di. Aging data, kastapay lat ibagbagayo. Anak ko ni Gringo, iso adiyo ibagbaga nga ampon. Uray, tadi namat mangmangag. Amangan no adda sa bali amakangag. Awan, nagadayo lang nga rod, tibalay tayo kadagiti kaaruba. Wan matkit di Aguray ka ban. Kinunam ide, agraduaran ni Gringo iti elementarya, kat ipan mo ijay syudad. Patuloyin ka di dayjay a plano. Wan ikit, kayat ko ang makaadal ni Gringo.
Ada pang pa-eskwilam. Adda, iso nga roon ngayon sak tinagnaad dito'y probinsya tayo. Tabasit ti magastos. Jak ginargaraw ti inted ni Lola ni Gringo a kwarta. Nakadeposito pa ila iti bangko day jay ikit. Ala, makamo kakaanakan. Ngamnay, nasaysaya at numaamuan ng tipod no akinatao na itata na sa papay. Barang iso ti sumingputan na. Saan pa'y apanawon ikit? Saan pa'y nga ita? Anya ti pagbanagan ni Gringo iti sidong ni Igita. Sa dinumatayan ni Rafael akasingin na. Saan nga tamutan ang makita ni Lolita dagiti anak na. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapawan. El Oro con Sangre! Isagsagot ka na kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, naglembang ni Luciano, dinadlaw na da Don Esteban ken la kay Josep nga masidag iti ayan na. Apaman na nakapanaw da. Intuloy ni Luciano asinapol ni Ramon a bandida. Nasaraka na daytoy, ket inuray na nagsubli ti puot na. Nakarik na ni Ramon na iti buteng, ngem kinuna ni Luciano nga awan pagbutngan na. Imbilin na kitdi ti adayo na, ket saan nga agsubli pay iti dayta lugar. Kabayatan na. Naragsak ni Gringo asimbangpet iti balayda kini Edita. Impadamag na ang makagradwar matlaeng. Gaputa sinagsagutan na ti maestrana. Naamuan ni Edita ang agtaktakaw ni Gringo iti nagduduma prutas nga isagsagot na iti maestrana. Kat ad-addan ang asyan iti daytoy. Itimot ayam da Rafael. Nasingpet daytoy. Kat dita. Napanunot ni Julia arumbeng laeng amaamuan nan ti kinapudno iti kinatao na. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Agtugaw ka, Gringo anak. Kat dumngag ka iti ibaga. Nangaming tibagam. Kukwam da ito'y a medalyon. Kita Ha? Agpaso? Para kanyang dayta nanang? Wen, kukwam da ito'y. Insagot day dilulam. Talaga? Kadwa day ta a medalyon da ito'y alampain. Da ito'y ngamin alampin, tinakabalkot ken ka idi maladaga kapailaan. Idi insagot ken ka day dilulam day ta a medalyon. Nakosta. Naggindan da ito ang medalyon. Kanday ta alampin nga intad ni Lola. Suri ka. Daanan da ito alampin. Anya nga tinakamarka dito eh. Ha? Kaslamat mapatin nakamarka na lang. Kita Mapada ito nanang. Kasto iti adda iti basbasahan mi a libro iti eskwelaan, a libro iti history. ngam panagkunak ket napatag da ito'y. Iso nga idulin mo. Idulin nyo latan. Hindi talangin medalyon ti tadyo kanyak. Sige. Isuot mo dayta. Ngam annadam napatag dayta, anak. Di mo pukpukawen. Tadayta ti mangibaga. Noan niya tinagtaudam, apuli. Daytoy isagot ko ken ka iti panagturpos mo iti elementarya anak. Medalyon. Medalyon? Wen. O ala, isuot mo. Nagpintasan? Nangina siguro da ito yan nanang. Awan naggapo iti lolam dayta. Lolak? Wen.
Naibagakmat kan ti may papan iti lolam. Iso tinangted iti dayta. Karaman daytoy alampin. Ha? Isagot mo mo't kanyak day ta alampin? Saan? Ipakita klaeng kan ka. Ay, Kita At dama pa iti daytoy alampin. Daytoy alampin tinaibalkot kan ka. Idi inyawat nakakanyak ti lolam. saan ka maawatan, nanang? Dumngag ka, Rafael. Nanang, Dakkel kan. Nasaririt ka nga ubing. Kat patsyak amaawata mo dagiti ibagakan ka ita. nanang, Amumatan asaan na siyak tipudno nga inam. Saan? wan nanang. Ngam apay. Ayan dagiti pudno adadakkel ko. Awan ti ilimod ko kan ka, Rafael. Iso adenggam ta ibagakan ka ti amin. Di nakayat ti amak. Kasta ka di, nanang. Wen, gapo ta saan ka no nga iso ti amam. Ibagbaga na nga adda sa bali a lalaki iti biyag ti inam. Kat iso ka no ti amam. Agpaiso ka di dayta. Dayta ti jak am mo anak. Jak mo't mabati ana aramid ti inam ti kasjay. Ang jak am mo, no asino ti patjak kadakwada iti amam. Gapo iti kinariribok ti sitwasyon iti maladaga kapay. Kinaikayat ti inam ti pandakaya tayo. Iso nga impadawat, dak. Kaslakastan. Di nakamot kabailan nga iwanan ti lola. Iso asyak tinapili na anang italkan ka. Ang di ka madanagan, anak ko. Siya kung tinagbalin nga inam, manipod ini. Kan aging ga iti ibilang nak nga inam. Napatag ka kanyak, Rafael, anak. Nanang. Ay, Diyos ko. Sapay kumata saan nga agbaliw ni Rafael. Itataimbag akon ti amin. Sapay kuma, taad-ad dapay asumingod kami iti tunggal maysa. Isaganan ni Sika, dagiti personal na likaman ni Marisol Petrita. Apay, senyor. Nalipatan ni Sika, tiimbaga ni siya. Ha, Mapan kami kini Marisol, iti Espanya iti mabit. ay, patuloyan yun ti agbiyahe, senyor. Si, into no may nalawasan. Numalpas lagi di amin nakasapulan mi na papeles. Kastagayam. Masapol na makita ken maam-am mo ni Marisol dagiti kapartiduan mi Espanya. Jakayat na dumakel na dito'y latan San Gabriel da muna na lugar. Wanmat senyor. Kayat ko na dumakel na nasirip. Ado ti amuniso. Kang ronan iti amin, saan na ignorante. Wan senyor. Ngam, senyor. Kasanon ni... kwa. Ni Anya ti ibaga ni Sika, Pedrita. Di ka kumaagungat iti damagak, senyor. Ibagalatan ni Sika no niya dayta. Ingay, senyorita Lolita. Talaga ka di asan mo, akayat nga umay dito'y Villa. Saan ang Pedrita? Iso na iti kaawan ni Siak. Diyak kayat, napadanunan ni Dakayo dito Villa. Senyor. Nakasaritan ni Siak ni Doña Augusta na inana. Ngam, senyor. Asawa mo't ni Lolita. Nakalaysa kayo iti simbaan, senyor. Awan ka diti karbangan na diti Villa. Siak, ti mangibagbaga.
Nawan karbengan ni Lolita dito'y Villa. Kan iti amin na sanikwa dito'y. Tawid amin ni siya. Ti makit-kita yo na sanikwa kanalikaman dito'y Hacienda Gabriel. Kasta gayam. Awanin kamang ni Lolita. Tilaeng bagi ni Iso, tiin kamang na kini siya. Kasta ka now? Wan, isumat lang nga awan reklamo ni Lolita. Kan oray ni Senyora Agosta. Wan nga taa. Nakasarita kanumata ni Senyora Agosta maipapan iti kayat na ama aramid. Bayat ti kaawanda kan Marisol. Ala, nuwan niya ti ibilin na. Iso titong palenta bakit? Ay, masyanak kan ni Lolita. Awan mabalinta, makamudan Sabagay. Sa baliitan ti panagbiag Pedrita. Ti para iti bagbagim, sakbay ti sabalay. Saanin nga uso ti pilantropo? Si Kamot. Talaga mo Kas iti sitwasyon dito Villa. Masyan ka kini Lolita. Anyat mapasamaken ka, nuga po iti asem, kat salungasingam ti bilin ni Don Esteban. No ikaten na ta, akatalag na, papanantangay nga raw, alaman. Ay, wan matkit di Isungawan sa bali atong palanta. No dinilang Don Esteban. Nang runakat, imbaga na mutain nga awan gayam Apolos ti maiturturayan ni Lolita ditoy. Nga uray pa'y nagkalaysada iti simbaan. Wan nga rod. Sige. Agtong paltakan ni Don Esteban. Husto ti imbagam binito. Amangan numaybayag ni Dagami igi Espanya ama Ose. Sika ti kalakayan dito radyo. Sika nga rod ti bilinan. Ngam kapailan niya tapay ni Sika dagiti trabaho ditoy. Hey, kas makita mo't senyor. Ay, ura kas to ti kalakay kawana ang durak, adu pa ti atiwak di tanga kakabanuag. Pinalpaliiw kamat kede. Husto, timbaga ni Sika. At dapay atiwan ni Sika nagkabanuag. Ay, talaga. Narito iti adu at trabaho da ito. Kan talaga nasalun atak atao. Iso napao ti biyag ko. Bueno. Saan ka nagpangas? Alawan, Sika na talaga tibilinag ditoy. Kaduam ni Luciano. Ay, bun senyor. Kahit di ka nagkamali anang dutok ka ni Luciano aso maruno ka niya. Matalakmat atao ni Luciano. Ay, nanakman talaga. Wen, iswata kayon to ti magamoy ti amin dito'y radyo. Uray, tawanan dagiti bandito. Ay, sus, di tayo maibaga, senyor. Amano, addan to man sa bali agrupon. Kasarita mat ni siyak dagiti kamang tilintag na imay dito'y. Sabagay, adon nagsasaritaan mi. Ket patyan ni siyak naramidon damat ti pagrebengan ta. Ay, nasayaat nga ron, no kasta, senyor. Ket kasaritak mat ni Mayor. Saan na mabalin, adi kayaman ni siyak ti Mayor. Kaya't ni siyak, na amin na makaamam mo kini siyak dito'y San Gabriel, ket isakit da ni siyak na oray sa andakto na makitkit. Ay, sigurado da ita, senyor. Sa maysa, nalatak kayo dito'y. Dapiti apelido Gabriel. Siyempre, ti apelyido na Gabriel, ket iso tinangalaan da, iti naipanagan iti na ito'y naili. Pinagbalindan na santo. Iso na San Gabriel. Ay, dumnag kaya na imbag, tada napatag na ibaga ni senyor. Ibaga na amin kadatoy nga dito, nga gay aywan dito rancho.
At dami na nakadwayo dito yung rancho, Ama Josep. Adadan, senyor. Nasaya. Binulan na maangay timiting dito'y balay, dito'y rancho. Binulan mat na iso la na iso, tibagbagan siya. Nyamita, tibagani siya kada kayo amin. Kat iso, ti panagbakasyon ni siya, iti Espanya, nakaduwak ni Marisol. Gusto ni senyor. Katamangan umaibayag ijay. Si, amangan numaybayag ni siya kijay. Dependin tumat lang iti. Noan niya dagiti trabaho yo, kayat ko na iso ti asikaswen niyo. Diya kayat na danto masangpedan ni siyak na problema. Nang runa iti trabaho. Ay niya, nangagyo. Nawagan nita kayo dagiti kayat ni siyak na maramid? Muy bien! Kat di kayo madanagan. At danto pasarabo ni siyak kada kayo no nasaya ti panagtrabaho ni kada kayo. Nangagyo. Ay, Diyos timang tarabay ken kangagbiyahe, senyor. Kadwa ni siyak ni Marisol. Ay, tarabayan na kayo kumaadwa ti Diyos ana marsua. Agiyaman ni siyak iti kararagyo. Bayan nyo! Numayat tulagi di nagbati pa ilang ni Marisol ni Espanya. Ang mga nagsubliak matlang iti mabit. Saan ko nakayat na mabaybayan ti asyenda? Agdigo sa kon! Bakit Pedrita? Anyan ti kinabastos na. Awan pa'y panagdayo da ito nga uping kanyakon. Oh! Apay mo lagatan nak! Agdigo sa kon ko nak! Ay kat, agdigos ka lakta Dang nga, bakit? Anya. Ayan tinapudot ada na mapagdigos ka ngay! Agdigos ka itinapodot? Wana! Naglamis, Jay Danom! Iso nga gitadang kay titigos ko! Sige. Mabiit lang nga rod, senyorita. Ay, nay. Nagrigat lakat ti agtapulin aya. Maarabis kuntong ata, no kastoy laan. Asido ka tadayta. Amangan no ni Pedrita. Umayan! Diyos ko! Lolita, anak ko! Alasumrip ka! Umay ka, anak! Mama. Lolita! Lolita! Diyos ko, nakusbonte, anak ko! Kakaruma! Alayatin na kami! Tulungan na kami! Anya ti mapasamak kini Lolita. Gagayem, di uliway na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Pinapalabas, impakita ni Edita kini Gringo ti medalyon, ken ti lupot anakailanadan ti mapa ti kinabaknang. Nupay kasta, awan amo ni Edita may papan iti mapa, isungawan na ibaga na kini Gringo may papan iti dayta. Intednan kini Gringo ti medalyon, ket nupay imbaga na atalaga para kini Gringo ti medalyon. Di na imbaga ti kinapudno nga isuket ampun laeng. Kabayatan na, awan matin limod ni Julia kini Rafael, nupay di na naibaga ti kaadda ti kasingin da itoy. Iti Hacienda Gabriel,
Agsagsaganan ni Don Esteban para iti panangibakasyon na kini Marisol ija Espanya. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Karuba! Tulungan na kami! Ay, Diyos ko! Anyat mapasmasamakan kan, Lolita! Mama, mauawak. Uminumak pa'y. Oo. Dahito iti inuman, iha. Ay na, kasta unay kidanag ko kan, anak ko. Mama, Ala, aginana ka pa'y, ha? Kung nati doktor, akasapulam tinaan-anay nga inana. dagiti anak ko. Lolita, Ayandan. Kaya't ko ang makita ita. iha. Diyak mo ti bang sapulan da kadakwada. No timot anak mo a babae. Saanan nga itulog ni Stella na makita na kapay. Mama, anyat nagpasulak. Abay, agastay di mapaspasamat kanya. Iha, Matayak ka ni. Ajak man lang makita na gringo kang Rafael. Kastamat kanya Marisol. nakakaasi ito'y anak ko. Kadagkaladahan. Ngap, saan talaga di nga ako asyak tinada. Anya ti basal ko. Apay amado sa akin kastoy. Iha, diyak masumbatan na ita. Magapawan di ako ka nagpasula may di asawa. Awan matbasal ko petkwana. Saan na po no di pagpabasal na kanya? Iso ano Jack, malasat na ito eh. Na kayo ti makaamu. Kadagring ko kan Rafael. Na makita yung tupay ito. Iha, saan? Di ka agsaw, di kasta. Akimbag ka. Nagpatulong ang ka dagiti karupa, iti panangyagungan ka dito ospital. Kaputa kayat ko ang maagasan ka. Isumakimbag ka pa, iha. Senyor, Aday bagani si ka, Pedrita. nakasarita ti kumadre ni Doña Agusta nga aglaklako itinatnateng ijay pueblo. Ki, apay ti komadre ni Lula ni Marisol. Adda kano ijay ospital ni Lolita. Porke? Addan sa kano grabe a sakit na, nakaro kanon. Awan pakibiyangan ni siya. Senyor, Noan niya ti ginatang ni Sika na masita. Ison ta si kaswam. Aglutukan kat mabisinitan ni Marisol. oon, senyor. Awan atalagan ti asin na iti asawa na. Ay, ni Apo Diyos lat makaamon. At daak, senyora. Oh, Benito, naimbagdada ka. Binaon na ka kaditi amo yo. Saan, senyora? Ha, Imbaga ni Pedrita, tikada ni Lolita dito ospital. Da kami lang agasawa ti makaammo iti umay ko dito.
kasta ka di. Ipagpagapok matla kada kayo kini senyorita ket. Maasyan kami kini senyorita Lolita. Ngem amuyo mo't siguro nga awan maaramidan, May. Wan, Benito, maawatak. Kaya't ko amaamuan niyaw asaan kami amamate iti ipagpabasol ni Senyor Esteban kini Lolita. Agyaman ak no kasta, Benito. Nauray siya. Tiyak matpat siya na naaramid ti anak ko ti kastyay. Tinakakaasi ita ket dagijay singin. Ay na, maluyaan ak tunggal awagan ni Lolita ida. Tunggal makariing, dagijay la anak na ti sang kaawag na. Kasanaw ti kasasaad na, senyora. Nakapsot una yan, Benito. Di naman namin kayatan ti agagas. Anya? Iswadya ko na mo ti aramidag. Abangan lumapugaw tayo ni Lolita iti mapiit. Senyora. Kaya't nang ti matay, Benito. Ipukso na ti aming nga aga sa maipatumargan ko, ana. Iswa madanagan ak una yan. Papa, kaano ti panaglugan tay ti roplano? Agbilang ka iti 5 na aldaw, manipod itan, iha. 5 na aldaw, Papa? Si, iha. Manipod itan na aldaw. Halang, agbilang man ni si ka, iha Mia. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, gaytoy, Papa. Amin dagitoy naramay ko. Si, iha Mia. 5 días, ti kay batugan day taliman na ramay ni si ka. Naglaing ni siya, Papa. Si, iha. O, kitain ni si ka iti kalendaryo. Ipagaman kini siya no anyan tunal daw. Ti may ka 5 días. Amok, Papa. Bueno, ituduman nga rod ni si ka nita kalendaryo. Si, Papa. Umasidag ni si Kay, tayan ti kalendaryo, Papa. Sige man, iha Mia. Papa, aldaw ita ti biyernes. Si. Dahito ti biyernes, oh. Sabado inton bigat. Domingo, Lunes, Martes, kan Miyerkules. Yehey! Inton Miyerkules, Papa. Muy bien. Excelente. Talaga nanalaing ni si ka, iha. Mabiitan ti panagbakasyon ta, Papa. Si iha. Iso nagsaganan ni si ka. Mapanta ni Espanya iti pabit. Si, Papa. Inton Miyerkules. Si iha. Inton Miyerkulesen. Bakasyon iti eskwelahan, gringo. Makaurnong taita iti nayon ti gastosem inton sumrakan iti high school. Kinanam nga dairwar mo akwartata jibang ko na nang. Agkurang ka di? Saan nga agkurang? Ngam aginot ta. Agtrabaho talata, tapno saan ama ibus adagos daychay. Sige, mapanak to jaran siya ti papang di gayam ko afir nandito. Anya ti aramidem ijay. Ibagak ka ni Mr. Agoncillo akabaala kong tagpastor iti baka. Anya? Inbagay din ni Mr. Agoncillo. Ano kayat kukit agpastorak iti ita abakasyon. Ikanak kano iti kwartak. Agpaiso. Una nang. Niket, apag isungarod, anak. Awatag matijaya ti asawanan. Siyak ti aglaba ka dagiti bado da. Imbagada dayta? Wen, anak. Iso nga agkuyog tan amapan ijay.
apag iso anak ko. Basit laeng mati itugot minto kan Gringo inton agsubli kaming ijay Luzon. Kayat ko adumakkel ni Gringo, iti lugar anala kamin tulaeng ti agbiyahe amapan iti nagkapuan mi a lugar. Iti probinsya nga ayan ti amana. Inutek nga ibagaken kuana ti may papankin ni Don Esteban nga amana. Inutek nga ibaga nga isuket maysa nga agtawid iti maysa nga asyenda. Numaamuan nanto dayta. Masigurado nga aginteres unay. Ket amangan no agganatan amapan ijay. Iso asaan ko nga ibaga adagos ti may papan iti dayta. Ngem ibagak to aminan apaman amanamnamak ang nakasaganan ti amin. Adda karbangan ni Gringo iti asyenda, Gabriel. Iso adyak ilimod ken kuana ti may papan iti dayjay. Agsubli kami ijay inton agtawanan ni Gringo iti 10-8. Nanang! Nay! Apa dagiti babot ang enroll mo iti pagidulinan? Kit-kita laeng dagiti mabalintan to nga itugot ijay Luzon. Ha? Mabanta na ijay Luzon? Agurnong ta iti pagplete ta nga agbiyahe iti barko, anak. Agsubli tanton ijay Luzon. Adios! Mapan kami kin Marisol. Agannad kayo, senyor. Diyos ti kumuyog ken mangtarabay kada kayo, senyor. Senyorita Marisol. Oh, iha Mia. Agpakanan ni Sika kada Pedrita kan kada kiti katalag dito asyenda. Saanan, papang? Aglugan ta ni ti kotse? Sika na talaga. Agganat ka na talagan. Mapantan, papa. Bueno, iha. Vamos! Aglugan ta ni ti kotse. Tay batikon kan amigo Alfonso detoy. Agyanto pa ilay ti garahe ti casa ni iso tay kotse. Adios! Diyo kayo bayan ti Hacienda Gabriel! Uwin, senyor, namnamaan nyo dayta. Oh, lumugan ka niya. Yehey! Talaga na magagaran ka na yan, iha. Bueno, vamos, iha. Napandan? Wan, senyora. Awanan. Talagang aruda na itudi nga sana na makita pa ni Lolita ni Marisol. Impanaw mat kaya man ti amana. Kumusta ni Lolita, senyora? Anday ta. Kita, grabe ti kasasaad na. Kung ti doktora pagdua-dua na makalasat pa'y. Kasta nalatan. Jakmat kaya't ayawi diti kasta kasasaad na, Pedrita. Senyora. Nakakaasya talaga ni Lolita. Awanan ti amo karamidan para kan kuana. No di ti panangikarkararag ko. Niabot Diyos lang ti makaamo kan kuana, Pedrita. Ya! Ya! Nagmayat! Inikanak ni Mr. Agoncillo ti bukod ka pagsakayan. Mapasyar ti rancho. Iso mapasyar ko ti daglawa pag-araban dagiti baka. Ya! Ya! Sige! Partakan ti tumaray ng isip. Uray tagdatan dito turod. Ya! Ya! Nagpraktis ang kagpatayo ti napaspas. Ya! Sige! Urag buhatot ka! Sa anak kamatindag dito bukod mo! Ya! Ya! Nabanugak na na. Anya tinakabanugam Gringo.
Awan matamok anadagsan at trabahom Kat no nagpraktisak nagpatara iti kabalyo di ransyo ni Mr. Agoncillo. Anyan. Nagsayat ni Mr. Agoncillo kanyak nanang. Kasta. Amokon, at dagapuna no apay anasaya at titrato na kan ka. Anya tiga po na. Kinuna na ngamin iti na minsan, akasla si kanti kasukat day di Fernandito. Talaga? Wan, jak na gustuhan ti kastya nga imbagana. Nagsayatan mo kasta nanang. Kasla anak dak mo tibak nang no ibilang nak nga anak na. Saan, gringo? Jak itulok akasta. Nanang mo, imbis kat nga agyaman. Saan ko nga itulok nga agawon na kakanyak? Kahit ko tagbalin nga anak tibak nang nanang. Saan? No adda rancho ni Mr. Agoncillo. Addamat rancho ti amam. Anya? Ano di kinunam nanang? Adamot rancho ti ama? Ibagangatan ni Dita kini Gringo, ti may papan kini Don Esteban. Gagayem, di uliway na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!